Tutorial bikin martabak isi ubinyo wong Palembang yo. Ini adonan kulitnyo yo. Cak ini caronyo yo. Kito teken-teken sambil ditarik-tarik ke samping. Tipiske yang sampingnyo ni yo. Tipiske nian. Nah, kulitnyo elastis, dak gampang koyak yo. Ini nah isi ubinyo. Kangen-kangen bikin dewek be. Mudah bikinnyo. Ini isinyo, ini kulitnyo. Caronyo cak ini, tarok isi ubinyo di pucuknyo, terus kito lipet. Nah, tuh, yo. Terus lipet lagi. Ini kito lipet lagi. Ini kito lipet lagi. Rapike yo, rapike. Ini dio nah. Martabak isi ubi. Goreng-goreng martabak isi ubinyo wong Palembang. Kulitnyo tipis, isi ubinyo banyak, kering, idak minyak.